Hello, tunia Kuki channel a isei diu ahi ahile, hiche tobang image na ipi hihen lang, sangkhol hihen lang, van hihen lang, gari hihen lang, ipi hijongle, a color iti khel ding ham ti ina sei diu ahi in na. Hiche na dinga chu a tools hi hiche toh aban le, hiche adang dang ho ina jah diu ahi in, tunia isei diu hi topic ni isei diu ahi na. Hiche jeh chun hoitah a na ve uvin lang, hiche vang hi select thei ahi, ahinla. Tunia hiche tools hi jah diu ahi in, achung pa hi, anoi pa hi magic kiti in na, magic tool kiti in, achunga pa hi le quick selection tool kiti in, hiche quick selection tool pa hi lah diu. Hiche va chu, hiche brush tool jong chu ijah diu ahi in. Brush tool a hi iti, hiche brush tool hi iti ijah diu ham, color iti khel ding ham ti isei diu ahi in na tunia hi. Hiche ding chu ana sei u hitin. Tua hi, hiche quick selection pen hi ana lau hitin, hiche select phot u hitin na. Halkhat ana zoom u hitin, a zoom na dinga masa a isei ma bang uvin control plus ahi in, hiche select phot u hitin. Hoilai lai idei u ham hiche chu select u hitin. Nadei a le hoitah a na zoom a, aning ho ahung hoitah a na select thei ahi na. Ahinla hiche nangho vetsahna dinga chu a tools iti kijah ham ti vetsahna dinga chu ken hitia gangtah a select bol theina dinga chu kan select ahi in. Hiche lai hi na select u hitin. Plus ahi in. Hiche vele chun, hiche lai a hi minus plus a um in na. Hiche minus in, hiche plus ahi in. Minus hi ahi ahile idei louna ho na. Hiche hi kiselect kha in, hiche ho idei lou ahile hitia hi deselect bol kit thei ahi in. Hitia hi. Aban le nadei ahile hiche lai plus pa hi na meh ding, hitia hi na select ding ahi na. Hitia hi na select ding, nadei lou ahile minus pa hi na meh a. Hitia hi. Aban le shift meh in lang, hilang a na che ding ahi na. Aban le plus select u hitin, ajeh chu hiche lai ho kiselect kha nai pon. Tia bol diu, aban le minus select kit u hitin, ajeh chu polang a kiselect kha in. Aban le hiche lai a halkhat nolut u hitin. Hitia hi pha nasa a, na select na ho pha nasa teng le, nangin nei khat ding ahi in, ahinla, hiche lai hi vele chun, hiche lai jong hi um nalai na. Hiche lai jong hi deselect bol u hitin. Ajeh chu hiche lai jong kidei lou ahi in. Asan na ho bou hi color i khel diu ahi na. A color i khel diu jeh chun hiche lai jong hi vele chun plus a um in. Chong hi khat. Nei khat u hitin. Hitia hi na select, hiche lai jong vat nalai in. Minus. Plus meh u hitin. Ban le plus meh kit u hitin, ajeh chu hiche lai ho lheidoh tan. Na. Ban le plus meh u hitin. Minus select kit u hitin, hiche lai hung ladoh kit u hitin. Tua hi hoilai na color nom lou ham ti hoitah a na vet ding. Aban le pha na sah teng le, ahun tante na ti teng le, tua hi ipi tools i lah diu ham i ti ahile brush tool na. Brush tool i lah diu, aban le hiche color i khel diu ahi na. A color hi itobang i khel diu ham, blue a ga khel u hitin. Aban le blue i koi tauvin, blue i koi jou teng ule, tua hi a brush tool na lah ding, brush tool na lah jou teng le hiche va hi mode na normal kikoi pen hi na kaisuh ding, color na meh ding. Color na select ding. Aban le hiche pen hi meh le chun hiche hung len ding ahi na, na suhlet ding, aban le hitai. Hitai na. Ken hoitah a, aning a kah hoitah a ka select lou ahin na. Ahivang nangho vet theina dinga ka nei khat ahin, hoitah a select nge nge na ti le hiche tool jong na jah thei ahi na, hiche va tools hi lasso tool kiti pen jong na jah thei, polygon tool, polygon tool hi hoitah a ki select thei ahin, polygon tool jong na jah thei ahi. Ahivang a tunia chu abailam dinga hiche tools hi i jah u ahin na. Hiche tools hi iti kijah ham ti na sei nailou jeh u chun, hiche tools hitai kijang ahi ti ga sei nom u hin tin. A color na deilou a green a khel inge na ti a jong le green a jong na khel kit thei. Aban le brush a che kit u hitin hitai. Green a jong na khel thei. Nom tah a. Adang ho effect thei ve ta jeh chu hiche alai ho bou hi ki select ahi jeh chun na, a ki select na sung bou chu effect ding ahi. Hitai na bol thei hin, na nop mai le hiche va yellow jong na lha thei hin na, yellow jong na lha thei hin, hitai na khel thei hin, hitai. Na nop mai le mix jong na bol thei chu hitai, green a ga la kit u hitin, chulai la hal khat green. Na, hitai mix a jong na bol thei. Hiche pink. Pink ga select u hitin purple. Na. Hitai jong hi na mix thei. Hitai gari min iti design a bol ham ti hal khat tunia i ga sei u hin tin. Hiche chu topic khat ahi tan na, color khel ding dan iti na sangkhol na toka ham khat na choh nom a jong le nangin na ki test thei. First a hitai hi nangin na bol a. Aban le na dei dan dan a na khel a. Hoi na sah pen pen chu na kilhen thei ahin na. Hiche chu khat hin tin abana hiche va na che kit leu hen. Hiche va pai a na che kit leu hen. Hiche va hi lim khat ahi na. Lim khat ahin, lim khat ti chu layer khat na um ahi, hiche pa hi delete u hitin. Hiche layer khat na um ahin. Hiche layer pen chu, hiche amai pen hi, numeinu mai pen hi, pasal pa mai a hi, imacha bol lou peh a, iti bailam tah a khel ding ham ti i ga sei kit diu ahin. Hiche chu na nop mai le hiche va hi, hiche lai click le chun clone tool na, clone stamp tool kiti pen hi na lah ding. Na lah jou teng le hiche a brush size hi na suh neo thei hin. Ana a na lah nom le na lah thei, amu a na lah nom le na lah thei, adepang a na lah nom le na lah thei hi. Ahinla, akitoh ding pen a chu ana a kila ji hin, aban le L na meh ding ahi na. ALT, hiche pen hi na meh ding. Aban le hitai hin phei le chun hiche khu alim khu na mu a, alim hal khat doh chu na. Hiche alim pen khu ama na toh kitoh chetna na koi ding ahi. Na koi jou teng le hitin kai le chun ama ahung kikhel ta vet ta. Hiche. Numeinu mai ta chu na. Hiche khu. Hita hung na khel thei hi na. Bailam tah a iti mi mai hung khel ding ham na. ti jong kikhel thei. Pasal pa jong numei a na koi thei, numei a jong pasal a na koi thei. Tua ga ve kit leu hen, tua hi pasal pa hi numei nu a koi kit u hitin. Hiche ana ho kitoh chet na na koi ding. Aban le hitia hi. Hitia hi na. Bailam tah a hitia hi khel thei. Na, hiche chu topic khat ahi kit in na, topic nina ahin. Hijeh chun hiche Photoshop hi hoitah a ihet nai le chun bailam tah a thil ho hi baitah a thil gangtah a na chai jeng thei ahin, hitia hahsa behseh aumpon ahinla computer kiti hi ikhoi lou teng le, ikhoi louna sot teng le, akiboi jin na. Ahivanga chu hitia hi Kuki channel a kona ive le chun ajat chom chom aumin, itiham khat a na hei pang amai le, hiche Kuki channel a ana nunglut kit in lang na, ana nunglut kit in lang na vet kit thei hi video na het lou ho, itiham khat na na hetsa ahivanga na hei pang kit na step khat ham khat na hei pang ngai le, Kuki channel a chu ana nunglut kit in lang, hiche a kona chu nangin na vel vet kit thei ahi na. Hiche chu tunia Photoshop chungchang a neocha iga sei thei u hintin. Hiche bana chu tulai a hi subscribe bol in ahilou le hiche na vel vet thei hi, itia isei a video hin upload nunga jong hi akhen khat in kei video ahoi pon, na video sem a kicheh poi, ahilou le kamu thei poi, ahi ti, akha ti, atiuvin complain tampi hung in, hiche jeh chun tunia hi iti subscribe bol a, ahilou le iti internet speed a video lim iti suh clear ding ham na, ti jong chu halkhat ana sei kit u hitin, veleu hen hiche a hi, online a halkhat ana che u hitin na, video iti bol ding ham, phone a hung kivetsah intin, computer a hung kivetsah ding ahi. Iti subscribe bol a ahilou le iti a video clear deu a vet thei ham. Ajeh chu hiche 720 a hung ki upload ahi jeh chun athen louna ding imacha umlou ahi. Chulai Google ahi in na, aban le chulai a na click u hitin. Normal le chuvang YouTube na type thei. Ahinla chulai a hi abailam in che u hitin. Chulai bailam che khat na che u hitin. Kuki channel hi chulai hung na hol thei ahi na, hitia hi Kuki channel tia na type ma, hitia hi na type teng le, hitia hi Kuki channel hiche logo hung doh intin aban le hiche hung um ding ahi, hiche teng chule hiche na click ding, na click jou teng le, kei a chu hiche kei account ahi jeh chun subscribe ikhat ho doh lou ahi na. Ahivanga chu nangin na ikhat teng le, hitia hi subscribe hung doh ding ahi na. Hitia hung doh teng le hiche lai na click ding ahi. Itiham khat na hiche photo na ve tai diu te. Facebook a hung ki upload ho ahilou le ikhat ho na vet nom ahile, vele chun hiche lai a hiche na post phot u hitin. Hiche kei account ahin. Kei account a kona lut leu hen. Hiche, hitia hung ki post ji chu na, hitia na mu diu ahin. Hiche teng le a click na ding na mamo jiuvin, hiche chu na mamo lou diu ahi, hiche lai a hi na vet thei a. Na, adang ho na vet nom hitia hi hin. Hiche lai click le chun YouTube ma hung lut ta ve ta chu. YouTube ma na hung lut teng le, hiche video chu hung ki play ding ahi na, hitia hi. Hitia hi video hung ki play intin, hitia hi video hung ki play teng le, hiche lai a setting lim hi na mu a. Hiche setting lim pen hi na click ding ahi. Hiche na click teng le a video resolution chu ijat a na setting nom ham na. Hiche chu hung doh vet ta, tua hi vet le chun 480 chu na. Hiche sanga clear jo a hung na vet nom mai le 720. 720 khel a ka upload lou ahi. Ajeh chu mi tampi, tulai a internet hoilou ahilou le, iti sei dem, internet hoi jong le se, 1080 a hung ki upload teng le, internet pek jong aha ni in na, hijeh chun 720 limit a hung kibol ahin, 480 jong athina thi ngai ta. Hiche va na ki select thei u ahi. Tua hi auto ahin, ka internet pek ahat nai le kei a ka video clear ding ahi. Ahivang ahat lou ahile, ama video a process jou chan a chu, atheng lou a hung ding ahi na, 144 a hung ding ahi, 144p a hung ding ahin, ahilou ahile 240p a hung ding ahi. Ahinla nangin atheng a na dei ahile achung lang a na select ding ahi. 480 jong theng ahin, aban le hiche va hi 720. Na internet pek ahoi ahile, hiche va hi, na internet connection ahoi ahile kati na, na internet connection ahoi ahile 720 a hung hi na click a, na vet thei. Tua hi ana ve leu hen hiche 144 a ka bol ahile chu hung khu ve le chun kichih lou chu na. Kichih lou chu chu hung khu. Ahivang a chu tuin, hiche lai select ngoi tin, aban le hiche khel u te 720 a. 720 a khel le chun ve tang kichih set jeng chu. Hita hi um ahin na. Hijeh chun ahethem lou hon, itiham khat na, na boi ahile, hiche teng chule, hiche hi na khel ji ding ahi, hiche setting a na khel ding ahi. Ajeh chu hiche video hi, HD a hung ki upload ahi jeh chun, athen louna ding imacha um poi. Itiham khat na, na volume hat lou ahile, hiche vang mai a volume na kisuh hat thei ahi na. Aban le, mobile a hung ina sei diu hin, mobile a hung chu hiche tobang tho ahin, ahinla, halkhat mobile a vang chu, achung lang jo a um jin na, hiche tobang a khu dot dot thum um in tin na click ngai le, anoi a chu setting hung in tin hiche tobang setting lim um in tin hiche va kona chu na select thei ahi na. Hello, tua hi, mobile a vet ding dan chu ka sei kit u hitin, hiche lai na che a YouTube ma i lut tau tite. Hiche lai YouTube ma i lut uva ahile, YouTube ma na lut teng le hita hi hung ding ahi na. Hita hi hung ding ahin, Kuki channel na vet nom ahile hiche search bar um in na, search bar umna hiche na click ding, na click jou teng le Kuki channel na type ding ahi. Kuki channel na type teng le hiche logo um in tin, hita hi na mi ding ahi. Na mi teng le hiche va hi, video tampi um in, avetsah nan hiche na ve tai tite. Hiche na vet na ahile, a video kichen na sah lou, ahilou ahile na mu chen lou teng le hiche achung langa dot khu na mu a. Hita hi veikhat meh le chun achung langa dot khu hung in tin, hiche khu meh le chun hiche anoi langa hi 240 a kiplay chu tua hi na, 240 a kiplay hi in hiche va hi na select thei ahi. Na nop le 360 jong na select thei, na nop mai le hiche va hung hi 720 chan um ahi. 720 a sang pen hi in, 720 a na play a, ahile chun na internet ahoi ahile, kichen tah a na mu ding ahi in, ahinla na internet ahoi lou ahile chun, buffering tile, akiload sung hung sot mai thei ahi jeh chun, apha pen chu hile 480 a hung hoi tah a na mu chen thei ahi in, 480 a hung na vet thei ahi na. Ahinla auto a na koi ahile chun, na internet hoi le hoi lou dungjui a chu, a resolution jong set ding ahi in, hijeh chun, auto a na koi nom lou ahile, hiche va hi nangin na deidei jong, manual tah a hung na kiselect thei, na deidan tah a hung na select thei ahi na. Hiche chu, mobile a avet ding dan halcha i ga sei nau, ahilou le a resolution neocha suhsan na ding dan ho i ga sei thei u chu hin tin, abana hi ana ve kit u hite. Hiche chu, tunia halkhat i ga kihilchen nau hin tin. Ahinla video velou beh a itiham khat na comment nan bol uva. Hiche chu, hiche hi, khache hi, ka hethem e nati uva ahile, kiboi ji ahi in, ajeh chu hoitah a hung ki upload na step by step ma, hiche lai na click ding, hiche lai na meh ding, hiche lai, hiche na lah lut ding, hiche na paidoh ding ti, hoitah a kihil ahi jeh chun boina ding ima umlou ahi na. Hiche chu hoi nasa ahile, subscribe ana kibol in lang. Hiche lai subscribe button um ve ta ken hiche kei a ahi jeh a chu umlou ahi na. Ahinla nangin, na vet teng le hiche lai a asan khat hung doh ve ta, asan chu na meh teng le, akoma chu bell icon khat hung doh in tin, a bell icon jong chu na meh kit ding ahi. Tua hi ve le chun hiche kei a hilou ahi, ahivanga, ga ve leu hen subscribe button hung um ta ve ta hiche na. Hiche tobang a hi subscribe button um ji. Hiche teng chu le hiche va hi meh le chun akoma hi bell khat hung doh ve ta. Hiche jong chu na meh kit ding ahi. Hiche ve leu hen ve tang chu hung doh ta chu na, hiche lai ho na meh kit ding ahi na. Hita chun hiche chu tunia, halcha i ga sei thei nau, i ga kihil them nau, ahethem lou ho dinga na, ahethem ho chun abol doh tau chu ahivang, ahethem lou ho dinga hung kisei ahi jeh chun, itiham khat na, hiche video a kona hethem louna na nei a, ahilou a le, na deidan a um a hung le, nan sei kit thei, kiphat lam lou hi la na, hiche chu hiti ahin, hiche chu ka ngaicha in, hiche lai pen chu ka hethem jep hih in, nin seipeh un ati uva ahile, nahung kiseipeh kit ding ahin, ahinla hiche Kuki channel a kisei jouse, pha nasa a, ahilou le phatchomna na nei ahile, nang jong subscribe ana kibol in lang, aban le na loi na pai dinga pha nasa hung le, na hil kit thei. Hiche YouTube ma kona in a, alat alat a na mu thei ahi sum na. Hiche na dinga chu, thil iti ga kisei ding, alkhat na hethem angai in ahi. Na hethem lou vai, tunia na bol a, tunia sum na mu pei pei got na ahile chun, hung hi thei lou mai thei chu na. Tunia na bol a, tunia sum na mu pei pei got na ahile chun, na boi cheh cheh ding ahin, hiche tobang thil process chu um lou ahin, hiche online a hi. Ahivanga chu khatvei na set jou ta ahile chun, ijakai chu na dam sunga na ja thei ahi. Ahinla YouTube channel, Kuki channel na vetna kona, YouTube channel na kisem ahile chun, ka suggest nom khat chu ahile, mi iti sei da, mi protected copyright photo ham, ahilou le music ham, hiche jong na lah lou ding ahi na. Eimi a hung hi, hiche hi koima chan protect, copyright a koi hi e tin lang, ana mo koi le chun aphat kit ding le, amahon nan phal lou uva, nan complain uva ahile chun, na YouTube channel chu ijat upload jong le chun, hung ki block ding ahi jeh chun apha pen chu ahile. Eima own a na, music um hi jong le, imacha khoh lou chu la, na thepna lang pang chu ipi ham. Hiche chu video shooting na bol a, ni chenga khat khat ham khat na upload na jong le, hiche va kona chu tampi nanga dinga aphatchomna um ahi. Hiche video tampi ahung ki upload tan, Kuki channel a hung na pha website a ki upload tan, Gmail hon dan a kisei in, YouTube channel sem dan jong a kisei tan, ahilou le blog nga tulai a article jih them tah tah hung um uvin, amaho dinga hung chu hiche blog ahung hon dan a kisei in, hiche va kona hung hi itiham khat na hethem louna na nei uva ahile, hiche blog jong hi hung kisei be ding nalai ahin, iti website kisem ding ham ti hung in sei diu ahin. Hiche ho a kona chu nangin doh nom na nei a jong le, nan doh thei u ahin. Hiche video 40 le ti lang ahung ki upload tan, hoitah a na ven lang, hoiche lang pen a na che nom ham, ahilou le ipi pen na tha nom ham ti chu na vet ding. Itiham khat a boina na nei ahile, hoitah a nin kidoh kit thei u ahin. Hiche chu tunia Photoshop chungchang a halcha i ga sei thei u le, internet a iti subscribe ma ahilou le, a video kichen lou ho, iti suhchen ding ham ti ho i ga sei nau chu hin tin na. Itiham khat na subscribe na kibol nai lou ahile, subscribe na kibol ding ahi. Akhuti lou ahile, hiche va hi video tampi a um e kati vanga chu na mu lou mai thei chu. Ipi jeh a na mu lou ham tile subscribe na kibol lou jeh ahi na. Subscribe bol in lang a koma bell icon chu ana meh le chun, video thah hung ki upload cheng le notification hung in tin, nangin hiche chu ave masa pen jong na hi thei ahi na. Hiche chu tunia i sei thei u hin tin, tunia Kuki channel ve jouse na bon uvin ka kipana ka hin phong in ahi. Ka kipah e.